Dzięki uprzejmości firmy Logitech na moje biurko trafia klawiatura gamingowa dla prawdziwych graczy. Klawiatura ta ma oznaczenie G910, dodatkowo nazywana jest Orion Spark. Jest to klawiatura mechaniczna, czyli posiada przyciski mechaniczne. Są to przyciski wyprodukowane przez firmę Omron. Mają one nazwę ROAM RG. Mają one nam gwarantować dużą szybkość zadziałania, czyli mamy mieć przewagę nad naszymi konkurentami w grach elektronicznych, jeśli chodzi o szybkość reakcji klawiatury i przede wszystkim ma być ta klawiatura dużo bardziej wytrzymała od standardowych rozwiązań oferowanych w tego typu urządzeniach. Dodatkową zaletą i generalnie wpływającą znacząco na wyróżnienie się tej klawiatury z tłumu są podświetlane klawisze. Każdy klawisz jest podświetlany osobną diodą RGB, czyli generalnie każdy klawisz możemy sobie zdefiniować tak, że będzie nam świecił w innym kolorze i o różnym natężeniu światła. Tak więc naprawdę możliwości konfiguracyjnych, jeśli chodzi o samą klawiaturę, jest całe mnóstwo. Kilka słów o zestawie, który znajduje się razem z klawiaturą. Sama klawiatura wyposażona w kabel, jest to klawiatura przewodowa. Oprócz tego dostajemy instrukcję obsługi oraz informację, że ze strony producenta należy pobrać oprogramowanie, które będzie nam współpracowało z naszym systemem. Ja pobierałem oprogramowanie dla systemu Windows 8.1 i nie było z tym najmniejszego problemu. Oprogramowanie zajmuje mniej więcej 100 MB, tak więc trzeba sobie chwilę czasu zarezerwować na pobranie odpowiedniego oprogramowania, którym będziemy tą klawiaturę sobie wzbogacali. Na klawiaturze jest zainstalowana jedna podstawka taka pod nadgarstek. Jest to głównie, jak mówię, klawiatura dla graczy, czyli mamy podstawkę tylko pod nadgarstek ręki lewej, ewentualnie jeżeli gramy prawą ręką, to mamy tak czy siak podstawkę, to rozszerzenie pod nadgarstek tylko jednej ręki, tak więc zdecydowanie mogłoby być drugie rozszerzenie tej klawiatury, gdzie bylibyśmy wtedy jak gdyby podstawkę pod dwa nadgarstki. Niestety mamy również drugi alternatywny element, który również jest wyposażony tylko w tą podstawkę nadgarstkową po stronie lewej, bardziej wyprofilowaną, większą, także możemy sobie dobrać to do naszych potrzeb. Sama klawiatura jest bardzo ciężka, wyposażona jest w dość duże gumowe podkładki na spodzie, gwarantują one nam naprawdę dobrą, stabilną pracę. Trudno tą klawiaturę po biurku przesunąć, można by powiedzieć, że nieomalże ona się do tego biurka przykleja. Oprócz tego dość ciekawym rozwiązaniem jest dodatkowy jak gdyby taki dock znajdujący się po środku klawiatury. Do tego docku możemy wstawić swój telefon oparty o system Android lub iOS i zainstalować na nim odpowiednią aplikację, która się nazywa ARX. Pobierzemy ją zarówno ze sklepu Google'owego, jak i ze sklepu firmy Apple. Ta aplikacja będzie nam umożliwiała monitorowania parametrów komputera, wydajności, obciążenia, ilości pamięci RAM, monitorowania profili klawiatury, którą będziemy mogli sobie odpowiednio przełączać w zależności od tego, w jaką grę będziemy grali. Oprócz tego mamy również trzecią sekcję jak gdyby tego oprogramowania, która będzie nam odpowiadała za multimedia. Oprócz samych klawiszy standardowych, 102 klawiszy, mamy dodatkowych 9 klawiszy jak gdyby oznaczonych od G1 do G9, które są tak zwanymi klawiszami gamingowymi. One mogą być przełączane w różnych trybach. Możemy sobie zdefiniować, mamy już predefiniowane różnego rodzaju profile w zależności od ulubionych naszych gier. Możemy sobie podpiąć. Mamy 3 przyciski jak gdyby przełączania się pomiędzy pamięciami, czyli tymi profilami. Oczywiście podświetlenie tej klawiatury możemy w każdej chwili włączyć, wyłączyć. Możemy sobie ustawić jasność podświetlenia z tego względu, żeby na początku nie zaznać szoku, że faktycznie coś tutaj nam pod rękami świeci. Generalnie same profile są bardzo fajne. Możemy sobie podświetlić tylko te klawisze, które są dla nas istotne. Resztę, które akurat w danej rozgrywce nie są nam potrzebne, będą wyciemnione. Tak więc też to znacząco wpływa na to, że łatwiej
łatwiej nam się nad tym wszystkim poruszać. Sam profil klawisza jest no, można by powiedzieć, odpowiednio dostosowany tak, żeby to nam miało sprawiać jak najwięcej frajdy, przyjemności i przede wszystkim być niezawodne. Ja trochę jestem, powiem szczerze, odzwyczajony od takich klawiatur niezbyt płaskich, z tego względu, że ja u siebie używam klawiatury typu ultra flat, czyli super płaskie. Tutaj mamy te klawisze standardowe, wystające. Przez pierwsze kilka chwil nie mogłem się do tego przyzwyczaić, bo po prostu zawadzałem palcami pomiędzy klawiszami, ale po kilku minutach bez problemu przestawiłem się jak gdyby do tego rodzaju klawiatury i tutaj żadnych problemów nie odnotowałem. Również samo działanie klawiatury nie nastręcza żadnych problemów. Oprócz klawiszy, o tych, których mówiłem, programowanych, gamingowych, mamy również po prawej stronie możliwość regulacji głośności. Mamy taki potencjometr w formie takiego walca, którym łatwo możemy regulować głośność. Mamy obok przycisk, który możemy od razu wyłączyć głośnik, wyciszyć klawiaturę oraz przyciski, którymi będziemy sterowali multimedia, odtwarzanie, pauza w przód i w tył, czy przewinięcie do kolejnego i do poprzedniego utworu. Słuchajcie, ważnym elementem tej klawiatury jest jej oprogramowanie. Jak już mówiłem, musimy je pobrać ze strony internetowej. Przy pomocy tego oprogramowania, tak jak już Wam mówiłem, możemy sobie różnego rodzaju profile poprzypisywać, profile w zależności od gier, które mamy. Możemy również dla każdego klawisza różnego rodzaju sekwencje magr rejestrować, tak więc też naprawdę bardzo złożone rzeczy możemy sobie tutaj definiować. Możemy tej klawiatury również użyć jako nietypowej gamingowej, ale do różnych innych zastosowań inżyniersko, programistyczno, jakichkolwiek, które sobie wymyślimy, gdzie potrzebujemy sobie zdefiniować różnego rodzaju makra, które często używamy pod tymi klawiszami funkcyjnymi. Tak więc tutaj już ograniczeniem jest tylko i wyłącznie nasza wyobraźnia. Mamy całą sekcję sterowania również różnego rodzaju podświetleniami tej klawiatury, mamy różnego rodzaju efekty audiowizualne, możemy sobie ustawiać parametry każdego klawisza, począwszy od koloru do jasności podświetlania, tak więc naprawdę sporo możliwości również to oprogramowanie daje. Klawiatura robi naprawdę fantastyczne wrażenie oraz fantastycznie spisuje się w tych kilku rozgrywkach, które sobie dzięki niej przeprowadziłem. Samo podświetlenie robi również piorunujące wrażenie, możemy sobie to wszystko zdefiniować. Ta klawiatura wygląda naprawdę imponująco. Jak zwykle zachęcam Was do komentowania, jeżeli używacie tego typu produktu, jeżeli widzieliście ten produkt, mieliście możliwości na nim pograć, czy ogólnie mieć interakcję z tą klawiaturą, zachęcam Was do tego, aby napisać kilka słów z Waszych wrażeń, które może być istotne dla innych osób, które rozważają zakup takiego urządzenia.